Hnub no ces kuv tuaj saib ntseg kuv tus baby boy. Kuv tuaj yuav ntseg rau kuv tus tub na. Nws tsis muaj total tab sis mas tsis muaj vaub kib tab sis mas kuv tuaj yuav rau baby boy ces kuv ntsia rau no. Kuv yuav goldfish xwb, yuav ib tug goldfish yog 50 xees xwb. Ntseg neb av no na. Kuv kub lug txug tsev lawm hab. Kuv yuav tau ib co goldfish no rau kuv tus baby boy. Lub no mas kim tsis kim os. Koj paub lub no yog 12 dollars na. Es kuv cov goldfish no yog 12 dollars na. Ces kuv tau ib co food hab. Kuv tseem muab cov ntawv coj lug tso saib instruction es. Ces kuv yuav muab kuv cov poob zeb no tso rau inside. No kuv tau cas kuv mam thaij peb saib ntxiv na. Ces kuv tus tub yuav zoo sab. Cov no yog cov pub mov, pub cov total los yog lwm tus noj xwb. Tab sis mas kuv muab xav, cov muaj ib co xim ntseg ntau ntau tab sis mas cov no no ces nws haj li muaj color. Ho yog kuv yuav cov other one ces tsis muaj color, ces kuv tus tub yuav tsis pum dab tsi. Ces kuv tau ok ces kuv lam yuav cov feeder no, nws tuag los mas lawv rov qab yuav dlua ntxiv xwb. Ok, so kuv twb muab lub bucket fill tau li no lawm, zoo nkauj, nws muaj plural nyob hauv hab. Nws kuj muaj pob zeb hab. So kuv yuav muab ca li no for like about, maybe about 30 minutes kom nws kind of yog room temperature. Es kom cov dlej tsis txhob kub tsis txhob txag, kom tab tom room temperature. Ces kuv mam li muab cov ntseg coj los tso huv na. Soj, ob, plaub, rau, yim, yim tug. Ces tuaj plag li 30 minutes, 30 nas this. Ces kuv mam rov qab come back es muab tso, nws kuj ok hab tab sis kuv tseem xav kom yog room temperature kag. So tso seb ib plag, about 30 minutes kuv mam rov qab los saib na. Ces no kuv cov goldfish, kuv yuav muaj ib tug tshab tshab, kuv tsis tau kov goldfish ntev heev lawm es tshab tshab kuv muab tau ib tug no before. Ok, ces kuv yuav muab kom tag lug. Nws nti nti kuv tshab tshab na. Come on goldfish, let's come on. Plag tias kuv tus baby lug ces muab kuv saib xwb. Muab transfer water no mas kuv tsis paub transfer na, muaj ib co puab paub puab tas koj tsis transfer zoo ces tus ntseg tsis swm cov dlej tus ntseg tuag na. Tab sis kuv tsis paub li ces kuv lam xwb. Tus no mas me aiv tshaj plaws li. Tus no luj heev na, tus no na. Tus no luj heev na. Cov no no ces yog cov goldfish feeder xwb. Cov pub tso es tso tag no xwb. Ces nyob li no xwb na. Soj, ob, plaub, rau, yim, yim tug no. Cov no yog cov feeder xwb, nws kuj tsis yog goldfish kag hab. Nws yog cov es pub zaub, goldfish es zaub hmov mas. Cov es zaub hmov tso lwm tug animal, lwm tug rat tail los hov xwb. Kuv tus husband nws tas nws usually yuav cov no pub nws tug turtle. So this is the goldfish. Es ib plag ces kuv tus tub mam li saib xwb na. Hnub no no ces kuv kuj tuaj yuav khoom noj khoom haus hab. Lub leej txiv muaj txiv ntau tsav ntau yam li na. Kuv kuj tuaj ncaj rau lub sij hawm puab muab cov dragon fruit no xaus ua special ob lub for 5 duas. And then kuv kuj yuav lug saib maj mi hab. Tab sis thaum kuv lug nov no ces kuv twb khaws tau ib co almond fruits. Thaub me kuj lug nug kuv tas seb kuv muaj ua li cas noj, ces kuv qhia thaub me tas peb noj ntsis kua txob xwb. Tab sis kuv kuj tsis tau noj dlua ib zag li os, zag no thawj zag kuv yuav coj lug sim xwb. Nws kuj ok hab, kuj tsis qaab leej twg li hab. And then kuv lug saib maj mi, cov maj mi no ces ib phaum yog 99 xees. Yog yus ib leeg noj tsis tag ib lub no los puab kuj muab ua li ob peb nplais no ces puab mam li lub phaum rau yus yuav xwb. Tab sis kuv sab luj luj ces kuv twb tsis yuav cov phua no li os. Kuv tas tsam cov phua no puab muab ua puab phua tsis huv no ces kuv yuav kiag ib lub kheej xwb es kuv lug txug tsev kuv nyam li cas kuv mam phua li hov. Lub no ces tshuav tau lub no lawm xwb ces kuv haj khaws lub no na. Ces cov no cov mango kuv yuav hab, Ib npoj no ces yog 13 duas, nws kuj kim kawg hab 13 duas. Tab sis mas cov mango no luj luj ces kuv xav tas tej zag yeej cov nqaij yeej zoo hab yeej qaab hab, rau qhov kuv yuav tau ib co tom restaurant ces puas yeej qab qab yog no. Hab tes tej zaum yuav qab ib yam li hov hab. Dees puab muaj khoom noj khoom haus ntau li ntau no na. Cov no cov txiv puab muab ua li no ces ib box yog peb plaub duas nyob ntawm seb puab cov khoom zoo los tsis zoo, cov khoom li caag xwb. Ces tseem saib grandma yuav noj txiv grape no ces ib tseem saib seb tais twg yog tais zoo hab yog tais nws tawv tawv, rau qhov muaj ib co ces puab muab ua muag muag ces tsis, lawv has coj lug ces tsis noj, tsuag tsuag kom tag tsis ua noj lawm ces ib txhaj le xaiv na. Cov txiv no ces ntau ntau li no tsheej pawg no ces yog koj puab tsis muab muag tsuag tsuag rau tuab neeg ces nws yuav tsis zoo hab no ces puab le muab ua chip li no muag hab. Ces cov no cov kuv yuav xwb os, yuav tau kua txob, yuav tau taub, cov taub yog le zucchini tab sis mas lub me ntsis txawv hab. Banana, no yog qob, banana no ces 1 duas ib thawv li no ces ok heev li na. Ntes yuav tau qhav, yuav tau maj kiab. Tuaj tab laj na. Sov tag, tuaj tab laj tuaj ntshav khoom noj na. Peb cov tab laj, peb cov zaub mov toob nkeeg no. Koj cov ka la paus los mas. Tab laj los nyob dleb hab kuj nyob tau cov qhov ntsa ntsa, tsis tshua muaj teeb tuaj coob. Ces nkawd mas yuav noj ka la paus no. Ces cov no nyob ntseg. Koj cov fish. Ces sab tim no thiaj ice cream. Ib plag seb puab mus saib ice cream. Ha, cov no muaj qos, muaj qos tsw ha, no yog xyov, qos purple. Koj noj qos los koj noj taab tsi mas? No yog qos tsw ha, yog qos xwb. Tus puab cov mov, cov mov no. Muab kuv mas muab ca, muab ca tsis laib na. Sab tod, sab tod, sab tod. Koj qos tsw ha. Poom sab poob lug ha. Koj yog 9 duas. Muab yuav ces coj tshaib plab nws muab tshauv pig kag. Yog no. Kuj khaws tau lub ntub maj mij tsis quav no. Cov tshab tshab kim kim ces khaws cov no xwb. Uas koj puas noj ka la paus no ib lub 2 duas sab nraum tsib, tab sis koj mam coj mus tshauv koj. Koj puas noj? Noj ha. 2 duas, ib lub 2 duas sab nraum tsib. Koj puas noj? Koj noj ces kuv khaws ob lub rau koj. Es kuv khaws ob lub rau ob nam txiv tub tom tsev hab. No yog quav ntsuag, ib nab 3 duas hab. Tab lam xob noj tshaib tshaib nav li. Ob, nyob nplej tsi na. Qhov no yog puas zoo yuav hab ne no na. Tsis muaj nqaj tsis nyob huv hab es. Ok, so puas tab nkawd mas wb mus yuav tau cov tsoj nab no ces yog 5 duas, tsis qab mus yuav. 8 duas ib pound, ces tsis tau yog ib pound, half pound ntau. Ces kuv yuav tau cov almond seed. Ces no no ces koj muab noj, kuv yuav muab noj ntsuag kua txob. Muaj ib thaub me no rau kuv tas nws noj ntsws ntsev qaab, tab sis tsis tau noj ntsws ntsev tab sis mas pretty sure kua txob. Kua txob mas ntshe yuav qaab heev, mango, tsis mango yog almond xi no na. Ces kuv tau lub nab no, qhov no ces yog ib phau tawm me ntsis. Ntxees yuav qhav xwb. Kuv yuav ib npog ces yog 3 duas tab sis mas kuv muab qhov qeej zoo nkauj mos lawm. Ces zoo li orange no hab 3 duas tab sis kuv muab qeej zoo nkauj mos lawm. No los yog lime, 3 duas hab kuv qeej nkauj mos hab. Rau qhov wb noj tsis taag na. Ces cov no no ces, grapes no ces kuv muab qeej nkauj mos lawm hab, kuv twb yuav tsis ntau, nkauj mos yuav ntau xwb. Tab sis cov no na, ob lub 5 duas, ob lub 5 duas ces kuv tsis yuav ntau hab, kuv tas nws tsis tshua zoo nkauj, ces kuv yuav tau plaub lub xwb ces nkauj mos yuav tau ob lub, ces li no xwb. Ces tau no xwb na. Ces cov no ces muag muag ces tej zaum yuav tau noj sai lawm. Cov ntees yuav tau koj cov no coj los kib rau kuv tus husband noj hab kua txob xwb. Kua txob kib xwb. Ces kuv lub maj mib no yog 15 duas, lub jackfruit 15 duas. Ntees kuv lub maj mib, lub durian, lub maj mib tsw quav no yog 39 duas hab, nws kuj luj heev hab na. Ib phau yog 5 duas. Ces kuv mam muab coj los teeb.